Teman seperjuangan. Iya, Ndro. Siapa tahu kita bisa kasih solusi. Det, kayaknya si Indro masalahnya berat nih. Bro, lu berantem sama bini lu? Ya terus kenapa dong? Diam aja lo. Tenggorokan saya sakit, Det. Masya Allah. Elo, kenapa belum pergi, Tis? Motornya nggak nyala, Pak. Emang kenapa? Bensinnya habis. Ya beli atuh. Entis pinjam sepeda bapak tuh ya, buat beli bensin. Kebetulan atuh kalau begitu mah. Sepeda bapak kan kempes, Tis. Tolong atuh pompain ya. Kakak bro. Ada apa sih, Ade bro? Kenapa ember gue dipakai? Ya kan salah satu fungsi ember itu kan buat kerendam pakaian, Ade bro. Ya tapi kenapa ember gue yang dipakai? Ya gue pinjem dulu, gue kan nggak punya ember. Lalu kemarin bawa barang banyak banget, masa kagak ada embernya? Sorry dah. Lu nyucinya besok aja. Hari ini biar gue dulu. Gua kagak ada baju lagi, kakak bro. Lu pakai baju gue aja, no. Masih ada dua di lemari. Udah, sarapan. Awas nyambit gue lo. Pagi Pak Eri. Pagi Bu. Pagi Bu. Weh, selamat pagi Mbak Ratna. Selamat pagi Mas Pur. Kelihatannya Mas Pur lagi seneng banget. Iya dong. Tebak ayo habis ngapa? Saya tahu. Apa? Pasti Mas Pur habis makan nasi uduk yang enak banget. Kok gitu tebakannya? Iya, soalnya di gigi Mas Pur masih ada sisa cabe. Manu kedadali, manu pang gagah nah. Ais, dapat lagi. Eneng, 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 eneng. Dih, lu dapat mulu. Umpannya apaan sih? Ulu, ulu. Kalau umpan mah sama kayak babeh, beh. Tapi kan saya mah pakai nyanyian, beh. Jadi ikannya pada seneng. Gitu ya? Ya udah, gue nyanyi dah. Nyok kita ngalak ondel ondel, nyok. Nyok kita ngebeng ondel ondel, nyok. Ondel ondel ada ikannya, nyok. Cendol manis dingin. Jadi belum datang, Bro? Endro, lu udah dapet penglaris? Ngomong-ngomong, Dedi datangnya masih lama nggak? Bur! Cang Ijo! Bang. Tis. Hah, kebeneran, Tis. Ban gerobak gua kempes. Sekalian dong, kompain ya. Kopi lu, Mot. Makasih, Pak Haji. Iya. Mot, gorengannya dong. Ntar aja, Pak Haji. Iya. Selamat pagi Bapak Haji Sodik. Selamat pagi Cimot. Pagi. Iya. Pur, jangan kayak Belanda lagu lu. Pakai selamat pagi. Ngopi kagak? Pesen kopi yang paling mahal. Iya. Pur, kagak ada yang mahal. Kopi biasa. Kopi yang biasa aja. Iya. Mas Pur, Rohmana lagi bahagia banget nih. Loh, emang nggak boleh gue bahagia? Bahagia itu kan hak semua orang. Iya toh Pak Haji? Iya. Ditarik lagi, Ji. Udah dapat 5. Hah, malas gua mancing begini mulu kagak dapet-dapet. Deh, Rod. Gimana kalau sambil mancing kita makan gorengan? Setuju. Iya. Patungan dong lu. Ada. Nih, 5.000. 5.000. Ji. Nih. Sip. Iya. Ntar dulu. Kalau gua agak patungan, Im. Rod, pan gua yang beli. Masa gua patungan juga? Pur! Yang hijau! Bro, Man, kenapa lo berdua? Lagi musuhan? Tanya aja si Indro, Det. Dari tadi gua ajak ngomong, cuma geleng, manggut, sama begini. Bro, lo marah sama si Kasman? Terus kenapa lo diem aja? Lo lagi ada masalah? Bro, cerita dong. Kita kan udah kayak saudara, teman seperjuangan. Iya, Ndro. Siapa tahu kita bisa kasih solusi. Det, kayaknya si Indro masalahnya berat nih. Bro, lu berantem sama bini lu? Ya terus kenapa dong? Diam aja lo. Tenggorokan saya sakit, Det. Semalam gue ngimpi ketemu sama Ani. Iya. Terus ngapain? Ya ketemu aja Pak Haji. Ani senyum sama saya Pak Haji. Manis banget. Terus dia sambil bilang begini nih. Ih, Mas Pur kok gitu sih? Bertanda baik tuh Mas Pur. Yang bener lu. Gini, sesuatu yang baik bakal terjadi sama Mas Pur. Hebat lu, Mot. Makan, Mot, gorengan, Mot. Tahu, tempe, bakwan. Cabe kasih cabe. Cabenya, Mot. Tempe aja deh, tempe. Ah, nih. Haji, nih cabenya. Lu ngapa ngacak-ngacak gorengan gua? Mana sih tukang gorengan? Giliran cari susah amat. Hah. Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu apaan yang lo bawa? Kue ya? Bukan, batu bata. Lu suka begitu, Mai. Gue beli dong. Ya, Be. Saya kagak bawa kantong plastik. Ntar aja dah. Babe belinya di warung Haji Sodik sono, ya. Yah, bogah. Daripada gue beli di Haji Sodik, mendingan gue cari plastik. Tunggu sini ya, Mai. Bro, lo suka bubur kacang hijau apa suka bubur ketan hitam? Bubur kacang hijau. Oh iya, Nduk. Lu lebih seneng telur mata sapi apa telur setengah matang? Telur setengah mateng. Udah, Sak.